Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó onora beggín? Acá gorí onora beggín aram asó. Tó onorattú tácinggur mazé thiañ asé, onora tácinggur pino forai giyé de gile aijja video ibá tuáñlla. Tó ekkán hotá mone rakíba, kiyén hoilé onora tácinggur kúlibar cómot mazé eggúa fon nombor loi eggúa tácinggur be kúli fare de, duibar kúli no fare, ekbar be kúli fare de eggúa fon nombor. Hétolla onora ze fon nombor gúa estemal gorór, onora muúmikká estemal goríbar niyot asé, fon nombor híba diba tácinggur kúlibar cómot mazé. Ar onora zeén niki sówa pin de, ibá yó monot táke fán gorí diba. Ó séçe yó zodi onorattú pin híba forai giyé de gile, aiyó aijja video mazé sai keéngorí pin híba recover goré. Onora tácinggur kúliba, tácinggur kúli baade login ot mazé sibiba, lamattú asé yián ot mazé 6 digit pin asé yián mazé sibiba. Sibi baade onora fon nombor diba, zeén loi onora register goijjó. Te baade yián mazé onorattú pin monot táke hoilé pin sówa diyóre onora login ói fariba, ar monot nái hoilé forget your pin ot mazé sibiba. Te baade yián mazé onora fon nombor uba diba, zeén loi onora tácinggur register goijjó. Baade next ot mazé sibiba, next ot mazé sibile mokkol onorattú yián mazé OTP kutabo, onora fon nombor ot mazé OTP kutiba, onora yián mazé diba. Te baade next ot mazé sibiba, next ot mazé sibile mokkol onora yián mazé diyan torika asé, onora password recover goríbolla. Onorattú endilla security question monot asé hoilé, tácinggur kúlibar cómot security question diyó de íba monot asé hoilé, híba diyó fariba. Ar noóite gile onora ID card cómot sibiyóre sáde onora UN card or sówa nombor, last or sówa nombor diyóre onora yián mazé submit ot mazé sibi di fariba. Submit ot mazé sibi di baade onora mone rakíba de kiyén gorí eggúa fon nombor loi ekbar be tácinggur kúli fare de, duibar no fare, buzó né? Tó yián mazé onora pin diba, ottú sówa, sówa ottú zeén diyó, héen lamattú no diba. Pin zeén diyó, héen onora mone rakíba. Tó baade submit ot mazé sibi diba. Tó yáde asé onora pin híba ói giyói, yá onora fon nombor aibó, tó baade onora next ot mazé sibiba, yá mani login óiba diya. Fon nombor diyóre next ot mazé sibiba, next ot mazé sibi baade onora pin diba, zeén niki onora ehón bodoilló. Pin híba di baade onora mobile mazé ar ekbar OTP kutabo, OTP kutiba diba, tó baade onora yián ot mazé sáde automatic camera kúlibo, onora face lock lobolla. Tó onora face lock di baade sáde onora tácinggur boni giyói. Tó onorattú zodi añár video ar ekkán lage de, video ar like goríba, share goríba, ekkán comment goríba faille. Ar onora channel subscribe no gorí de, channel gán subscribe gorí rakíba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.